twachire gari tukoria rero kenyerike kya BOMORITO mucho bosire asomo nginalisi nyaboke bosire aya ari omorwaire na abana bayamba igo chukuru omochimi wa ARAMA kera igweta amang'ana uno omong'ina narwarete taikwenyara na orionde taigo isukuru tarakora tachiete koendera sukuru buya ase eng'encho ya obotaka oborwaire omong'ina oyo alisi arwarete iga totoma iga iga na etimu yaye ya NYAMIRA iga iga torete obokonyi bwabwatuka rero ituko rero mambia amaranketi emeito chimatres na iye chime mara kunde emeito alafu echumbi esukari amachera amafuta n'echibando chibando ne chisabuni alafu in addition with that omana comment ebisumari alafu amabati 35 omong'ina agachirwe nyumba igo ebintu ebyonsi ebyarwa ase omochimi wango ARAMA Samuel ARAMA taribo alafu abana mbari gaba bake wabataika na skuru omochimi woteba ng'a tubaire skuru ya loyo ere gochiari NYAMIRA kunata airinde ribachoini abana bali abegetororo they are about 21 igona bana bwa comment babere they are about 23 igo omochimi wa ARAMA aletaga igana nduga ne byumuntu yuko bwena kwa bwango na ndo promise abana aba we are going to take care of them bakora shopping kirege ndukuru karamu pensili kila kitu ya boarding school na school fees ya talipa hadi wamalize shule amen biyamana asengenje muira egetambukiro kya bwango bokonya abantu buna baiga in fact ndo batandu bari fanare pase binyoro byaito na bari nyasa seseniria gaba seseniria rinde bakonya abantu banga buna baiga so nabanta ete kwen mbiyamano gocha sabara ya baiga nande gingwa appeal gocha sabara ibande abaratuke baigweta amang'ana kyagero mucho yakaro kujorigereria nonya nechote iyo totally there is nothing no mucho yakaro go ikororo okoranga igore deserted nare go appeal gocha sabara ibande baratuke baigwete riogeriga kamuranje mobeko okoboko gocha senkeje iga omong'ina oyo iga neranyore enchera yokonya komenya nyumekera agendete koba moja iga omwana nare bwengeje yore first born okore form 4 bwate D+ nabanare wa billinga igere buya omonto aigerigwe na kyakorbenzu ko bwakara ko wenzu akuri igo mwana oyo iga abarai baito bari baramuseke narabu ereta yo nerure first born okaribu oyo abana aba bake babere iga muna mubaroche mweshimi wa ARAMA oirire obairire achiko baire school iga abana abono iga gochakira rero iga ngo bandi torova gochiase mweshimi wa ARAMA na baro baende gosoma ase school ye boarding igo nkwenda bari rero bana nchenda malete sindi kwenyara singisa tinonde gakinonde lio kagere tinonde aginyamba bana naligere yo mwesime gwara mabunale amabira ya ankonyire emeito ngonye jiwanda ngonyire sabuni sapinya nyambaya changonye amabati asiseniwe sana amana bande biyamana sana biyamana abana ngongira bale sukuru amumro kwalize sukuru ngongira bali pale asenko monikera bana endra konkonya biyamana biyamana simoseseniwe mwesime wa ARAMA moseseniwa komenta nayo oyo minta ARAMA ebinta akorire minto imoroche inwe nabori ng'a moroche bana okorire amaya totebe mogoteba ng'a nkobori are chikura gake na chiro chinegento ndokomwa mbora tigabori ekiagera ere gagosugurekera bari bachandegete Caroline Nekesa, Gondo Director of School at Metropolis Academy, a school within NYAMIRA County, Ogango Center. This afternoon, Nanyo Dravan Babere, through na Omoishimiwa, ARAMA, Abana Bakur from BOMORITO, BOGICHORA. Abana Aba, Yugonaro Ringa is a needy case, Abana Wate Okomusana, Mambono Ching Avalencha, you won't to call this admission process. Something for them to eat. Asing in Chavana Bakur and Valencha Mono. Abana Daniel Bundi, grade 6,
na Elizabeth Bosire grade 2 igo bale through this afternoon for admission at the school ya Royal Metropolis na receive bana na white uniform. Again ndatebe umweshimiwa, thank you so much for this support. These are cases na onasinya sai directly we are actually touching lives. Yesaya baseni mwensi asega small corridor abana batu babe comfortable at Royal Metropolis Academy na njebno muiboli last mangonya abana abangakishinga they are happy and their lives are actually meant to be what they expected in their lives. Asante sana. Igo mwana yo iga abarayi baitu bari baratoke baigweterio gieri onya gokonyora asura abeko mwana oyo na batagete na bora nyore ne kosi ora moire school atware kosi gosemere mendera atoke kamuranje mwana uri abe considered erinda akonyo mungino yo ikaranstega iga. Amen. Igo kwa niaba ya Charachani as a sublocation abantagete kote abangambia mona sana kuja se radio Amini FM bia mona sana kuja so mheshimiwa ARAMA mubarikiwa sana and those other leaders who are